गथ'फोरा बैसागु बायबा लायनो बैयाव गेजेराव सासे थाबोनांगौ नङा मानसिफ्रा जाबासो किल'आसो जाबाय बेलाय बे लम्बो थांबानो जायो थैलासो ए थौलिसो माथो आंला गोथौथार सानदों मा थौलिबाबो अबेबा गोथौ बे जरावल' ओमफ्राय नैबे खर'आव नैबे गोथौ ओमफ्राय बे थौलि बे बैयाव गोथौ महिलाफ्राबो ना लांग्राफोरा आयै बारदों माथो नाया नै नाया मोना मोना जाथारो र' समान सांदो हायानो समान गोजाखासो माथो बायरावसो बारबाय ना लाग्रा सिगाङावसो थांजोबबाय दोआ ओंहाय ना हमनायावसो अखा हाबाय Rara. Siang gulung ke dasar. Bolang sebai siang siapa? Abu ketade, beri abu ketade. Bawa mana di bay? Beri. Apa beri? Nah, ini gue ada. Dia apa? Sani ba sada maaf dia. Dia sani ba sada maaf dia. Ah, dasar. Kemau diapkan. Dia siapa mau nih? Ayo, ibu pernah nawar dulu. Nah, ibu pernah nawar nih, dia bisa lo nama. Ini cara. Pulang tuba. Dipsen menilo.
Dimsang mani luka. Nap sampai itu nang mana? Nama wedi kono. Dapsi lama, dapsi. Naya tete. Ay bosta soto to kemai puri be bosta kelap lai. Bosta sih man gaya lana tangan kan kena nasir. Nah, di situ juga, kamu deh.